Autonomous Council PWD Chairman, Board Chairman, Longsing Beypi akehai pen chenglok, dak Phuloni Municipal Board Chairman pen chenglok, dak jutang kachinghon ahin ahin pen kevang, epo apron, epei apron, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, Karbi Rong Asar Amei, ameiphu pen chenglok, Karbi Rong Asar akehai atum kedo-an, rong asarpi kedo-an, sorkari gaonbura akehai lapen ke dak nangkachetongdun, kachepatedun abangphu bangphi, lunsepo, dohidi kedo-an atum aphan, nangtum aphan pini un-epin, lakha un-epin puthot kachoro kardom pajirlo, kardom. Neli kopailo nangkachetongdun ke, mohet dak Volongkom Aji along kapathu aklam along Langpher KCS Havar Amei along Karbi Anglong along kangpen kedonei arong mohong kipi, party dhorom chipupe pin pen jutang kachinghon aphai ke-ongnei ke Langpher helo bon pu. Sita pini theklonglo, Langpher penta daksi ke-ongneilo pini jutang. Lasi jutang helo khei arat ke. Lammet helo khei kachethe, khei achethe. Kachingrum helo khei ale. Lasi itum chingrumpet, party dhorom chipupe pin pen, jongsi ning isipet pen chingrumlo pulote, Sanjoy Killing ason dak kevang, itum party dhorom chipupe pin pen chingrumlo, je ingdeng thomkep hini Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, dak center ahavar along katalon asonthotsi isi kechun angthek theklonglo. Lasi lason jongsi chingrumlo pulote ilitum ajir dingkli pen kachesong, ning isi ingdeng isipet pen jongsi chingrumlo pulote Hemprek ta ilitum longvekji ilitum. Ilitum British atum kerulongsi ilitum antok ta. Karbi atum ke amethang apindeng sumpot do. Emethang elang amiki do. Emethang ejutang jubat do. Kali mana? Ilitum eprek ta. Bang bang thoi saprek ta ilitum ke. Emethang epindeng dam ta lang mipi. Mohet ilitum choro ilitum ke. Inut. La, inut dak social workers pule pudam tame, lo thanbang pu abang pu tame, non ason dak ilitum along nangchetongdun tholo Tensing Rongpi akehai, alanglitum ta actively nangchetonglo. Jeda Sabina Teronpi akehaipi ason sarpi malo kordang pu nangne, te kekan langmesen nelitum. Kadam menjadi jalan sena. Kali mana? Lason dak si non kethurmi ariso ejang atum ta charlithun nangji. Lason kekan kelun charlithun nangji. Neli methang tame aphrang aphrang ke Karbi Lo Kacharli Asong, Inglong Pho, non MP akehai alongsi dodunlo, TDP along, ili Assistant Secretary, lapen ke dun konjun danglo, lapen ke West Karbi Anglong Sub Central amei phu ta jolo, Karbi Lo Kacharli Asong. Halaso neli ta penan lunlun. Lunlun pipi, halaso group song group. Lason lunlunlo. Lasi lun kelun kekan. Lahai ining hangpik. Lasi pini dak Center Phuloni KCS ladak ahavar luma choro le te une, ladak kenangsot ke dak neliphan pulo Sanjoy Killing akehai lapen MLA akehai, Phuloni havar amei atum aphan, dak chingvai chingsai aphan office nangji pulo. Lasi neli declare kanglo, monit ingdeng 33, laso batalon aphrang aphrang ladak Phuloni KCS ahavar laso kachingvai chingsai aphan office ahem, mate te tiripi ahem neli kimponpo pusi bang dak kono. Lapen ke dak local area MLA te, MP Development Fund pen laso ahem nangpilo. Neli MLA akehai aphan pulo. Lake dak chiyangje ho pangtan dopik lake lamne. Lapu vungchom nangji, lapu vungchom nangji. Laso kevungchom nangji aphan ta neli moning laso ingdeng 33 aphrang aphrang dak klemponpo, patangponpo pusi lamchak nangpilo. Dak Phuloni constituency, mate Phuloni KCS ahavar atum aphan choro ke un-e, dak ke Chupadar block nangtum rek nangne, Lunsepo pen chenglo, Kachupanjan pen chenglo, Songjapo, Songjapi atum dopik dak, kethe kere atum dopik. Nelitum bong kam kam nangchephodunde. Aphrang aphrang ta non bong kam kam neli constituency lo, hadak ta nangchephodunde. Bana aphai amu ong-e. Lasi latum alanglitum aphan choro ke un-e, Raju Rongphar. Alangli ke Lunsepo lo, mahata lun nangparjulo. Alangliphan neli ning aklong pen choro nang ta Lunsepo lo. Lapen ke dak